Tere kõigile! Väga tore on näha, et olenemata sellest, et ette teatamise aeg oli üsna lühike, on teid nii palju. Mina olen Kairi Jansson, olen EKI koordineerija terminoloog, kellega ei ole varem kohtunud. Ja minuga on täna siin ka Mari. Mari, kas tahad ka paar sõna öelda enda kohta? Jaa, tere! Tere tulemast infopäevale! Mina olen Mari Vaus, vanem terminoloog Eesti Keele Instituudist. Ja väga tore on teid kõiki siin näha, et meil on tõesti põhjust rahul olla, kuna termini konkursid on olnud väga edukad. Et termini ürituste nimekiri iga aastaga aina pikeneb ja on tulnud juurde mitmed uusi terminitöörühmi ja vanad ei ole ka ära väsinud ja jätkavad. Ja tänasel teabepäeval me siis proovimegi anda sellist esmast infot natukene ülevaate konkursside tulemustest ja sellist üldisemat infot selle toetusperioodi kohta. Ja ma ei tea, võimegi vist nüüd sisu osaga minna edasi. Ja, jagan enda ekraani. Nii, ma loodan, et te kõik näete nüüd mu ekraani. Olen kohe käima ka. Nii, kõigepealt näitan siis sellist päevakava. Me ei pannud täiesti teadlikult siia kirja aegu, sellepärast, et kuigi me arvestasime varuga, et lõpetame ürituse 16.30, siis mõtlesime, et võib-olla lõpetame siiski varem, saate natuke aega päevast tagasi, aga muidugi lõpus on ka küsimuste jaoks aega, nii et selle ajani meil kindlasti siis aega ka on. Igatahes need on need teemad, mille võiksime täna üle vaadata. Ja asungi kohe selle toetusperioodi info juurde. Kuna te kõik täna siin olete, siis küllap te juba teate, millised terminitöö toetamise konkursid meil on, aga igaks juhuks panin siia siiski ka sellise tutvustava slaidi. Me ise nimetame siis neid konkurs 9 ja konkurs 8, aga tegelikult on need terminikomissionide toetamise konkurs ja siis terminitöö edendamise ja populariseerimise konkurs. Terminikomissionide toetamise konkursi eesmärk on siis toetada siis terminibaaside koostamist ja terminitöö edendamise konkursi alla sobituvad sellised sündmused, kus terminitööd edendatakse, selle üle arutletakse ja tuuakse niimoodi kogukonda siis kokku. Kui vaadata nüüd selle aasta konkursse, siis nagu Mariga juba ütles, meil on tõesti põhjust rõõmustada, et teid on nii palju, et terminikomissione, kes said sellel aastal toetust, on lausa 59 ja neist 15 on veel sellised uued toetuse saajad, ehk siis komissionid, kes alles hakkavad oma terminibaasi looma või igatahes alles hakkavad selle terminitööga tõsisemalt tegelema. Ja konkurss kahel on samamoodi minu teada rekordarv toetuse saajaid. Neist 10 on siis uued toetuse saajad. See muidugi on võrdluses eelmise aastaga, et mõned üritused vist olid ka sellised, mida varem on korraldatud, aga võib-olla aasta või paar on jäänud vahele. Nii et tõesti suur rõõm. Ja see diagramm siis näitab ka ilmselt, et meil on ikkagi palju põhjust rõõmustada, et oskuskeele edendamisega nii usinalt tegeletakse. Siia olen toonud siis veel ühe diagrammi, nagu neid oleks siin juba vähe olnud. Lihtsalt kuna tundus võib-olla huvitav jagada, sest et see ülevaade on meil tehtud. See on nüüd selle slaidi nimi on valdkondade kaetus. Ma kohe natuke selgitan, mida see täpsemalt tähendab, et see on sõnaveebi oskussõnastike põhjal. Tegime veebruarikuus sellise ülevaate, et mis valdkondi siis sealsed oskussõnastikud katavad. Ja nagu näha, siis väga
väga hästi on esindatud loodusteadused, matemaatika ja statistika, tehnika, tootmine ja ehitus, samamoodi ka humanitaaria ja kunstid. Et kõige väiksema protsendiga on siis ärindushaldus ja õigus ja ka haridus, aga siin muidugi tasub siis silmas pidada seda, et vaatasime konkreetselt terminibaase ja nende valdkondi, mitte aga näiteks seda, et kui palju kirjeid ühes või teises terminibaasis on, et võib-olla see maht annaks natukene teistsuguse pildi. Nii, ja nüüd tähtaegade juurde, et natuke sellist asjaajamise juttu ka. Esimene tähtaeg, mille olen siia toonud, või õiguskeele järgi siis tähtpäev, mille olen siia toonud, on 21. oktoober ja vahearuanne. See puudutab siis termini komisjone, kes pälvisid toetuse. Ja see ei ole nüüd selline, kuidas nüüd öelda, selline nii-öelda lõpparuanne, see on siis vahearuanne ja just selline sisuline aruanne, et me ei uuri midagi selliste kulude kohta või midagi sellist, vaid uurime, et millega teil on tekinud probleeme, kas te olete juba tööga alustanud, kuidas teil läheb ja kus me saaksime rohkem toeks olla, et see on rohkem võib-olla jah, selline meie enda jaoks, et me saaksime aru, kuidas teid paremini toetada. Tegevused, ehk siis see töö, mis on plaanitud selle aasta jooksul ära teha, võiksid olla lõpetatud selle aasta lõpuks, 31. detsembriks. See tähendab ka raamatupidamise mõttes siis seda, et maksed peaksid olema tehtud sellest toetusest. Ehk siis arvetel ja kannetel võiks olla juures aasta number 2024, et siis me saame öelda, et see toetus on kasutatud selle aasta sees. Ja võib-olla siin ma märgiksin ka seda, aga võib-olla kõigepealt asun aruande juurde, siis selgitan natuke ühte asja veel. Aruande kuupäev on 15. jaanuar 2025. Aruande vormi veel taotluste menetlemise infosüsteemis ei ole, aga varasematele taotlejatele võin öelda seda, et see ei muutu sisuliselt, et muutub koht. Endiselt ootame seda, et siis esitaksite lühikese seletuskirja ja näitaksite üsna üldises vormis, et olete seda toetust siis sihipäraselt kasutanud. Et meie kuludokumente ei nõua, mis aga muidugi ei tähenda, et neid ei peaks teil olema, et teie peaksite neid ikkagi alles hoidma, juhuks kui näiteks audiitor soovib kontrollida siis seda riigiraha kasutamist. Ja suur asi just ilmselt varasemate taotlejate jaoks on see, et sellel aastal püüame läbi saada ilma lepingutata, et see asjaajamise osa jääb ära, et meie kokkulepete aluseks on siis esiteks EKI direktori käskiri, kus on kirjas, et kellele mis summa makstakse, siis tingimused ja kord, konkurssi tingimused ja kord, millega te ka pidite siis nõustuma, kui taotlust esitasite, küllab kõik seda ka vaatasite ja siis töömahu ja muu sellise suhtes teie enda taotlus. Kuna tundub, et võib-olla need dokumentid on üsna laiali, et millest siis lähtuda, siis võib-olla korra lähen siit enda esitlusest ka välja ja lähen lehele terminoloogia.ee. Kes ei ole seal varem käinud, siis soovitan, et siia ilmub info kõiksuguste terminitööga seotud ürituste kohta. Samamoodi kui hakkate EKI-leks siis kirjaid koostama, siis siit leiate abimaterjale. Küll aga leiate siit igal ajahetkel ka kummagi konkursi tingimused. Minu teada peaksid need olema küll olemas ka seal taotluste menetlemise infosüsteemis teie enda taotluse juures, aga sealt me neid näitama ei hakka, sest et muidu ma peaksin avama teie kellegi taotluse ja näitama seda siin kõigile, et näitan siis teisest kohast. Ühesõnaga terminoloogia.ee lehel ja kui võtate siit taotlemine ja valite kummagi konkursi, siis leiate siit kõige esimese
menüpunktina tingimused ja kord. Minul avanevad need tingimused ja kord kohe ka siin veebilehitsejas nii viisi, et saan neid siit kerida. Kellel mingil põhjusel seda vaadet ei ole, siis saab avada siia linkile klõpsates. Et siit leiate ilmselt enamiku neid punkte, mis muidu oleksid lepingus nagu sellised kokkulepped, ja, mis muidu tehakse lepingus. Nii et soovitan vaadata, et see on siis esimese konkursi, ehk siis terminikomisjonide toetamise konkursi tingimuste ja korra leht, aga olemas on ka teise konkursi tingimuste ja korra leht, mis on üsna samasugune. Nii et korra tahtsin ka tähelepanu sellele lehele ja sellele kohale juhtida. Nii, mõtlen korra, kas midagi tahtsin veel öelda. Ah jaa, aruande juures tahtsin öelda ka seda, et nagu ma ütlesin, siis kuludokumente meie ei nõua, aga need võiksid teil siiski alles olla ja võiksite neid alles hoida. Ja juhul, kui te olete näiteks, kui te taotlete toetust näiteks enda osa ühingu alt, et siis siiski peate näitama seda toetuse kasutamist just selle termini töö või enda termini projekti tarbeks, et mitte lihtsalt siis jätma seda nii-öelda summat sinna kontole, et see peab olema siis näha, et see on kasutatud sihtotstarbeliselt. Nii, ja tegelikult nüüd lähmegi võib-olla sellisema toredama osa juurde, annan sõna üle Marile. Ja aitäh, kohe jagan ekraani. Siiski pärast mulle ei õnnestu praegu oma slaididega midagi ette võtta. Et sa ei saa neid liigutada. Just ei saa neid praegu liigutada. Ma korra proovin uuesti. Ma lõpetan praegu jagamise ära. Ja vaatan, kas ma saan uuesti äkinud. Ma vaatan. Kohe proovin uuesti. Nii, kas nüüd on näha minu slaide? Jaa. Suurepärane. Nii, teeme siis väikese ülevaate nendest valdkondadest ja komissionidest, kes sellel aastal terminitööd teevad ja oma terminibaasi koostavad. Et kokku on terminitöö tegijaid 59 ja sotsiaalteaduse, teeninduse ja halduse valdkonnas on neid 17. Et siin on nad siis tähestiku järjekorras ja uued komissionid on näiteks dialektiline käitumisteraapia, finants- ja maksuarvestus, LGBT+, motiveeriv intervjueerimine, näiteks inimese looma interaktsioon ja terminibaasi, mis varem oli loomi kaasavate organisatsioon ja terminibaasi nime all, et seda on koostatud ka varem. Sama lugu näiteks kokanduse terminibaasiga, et nemad siis lihtsalt jätkavad tööd. Üsna pikalt on tehtud veel näiteks poliitikat ja valitsemist ja ka raamatukogunduse terminibaasi. Et raamatukogundus meil importiti mõni aeg tagasi ekileks ja varem koostati seda mujal, et kõik sellised väga olulised valdkonnad. Edasi, humanitaarteadus ja kunstide ja hariduse valdkonnas on baase ja tegijaid kokku 10 praegu. Varasematest olijatest näiteks semiootika, nüüdismuusika, hümnoloogia. Juurde tuleb 2 muusikaga seotud terminibaasi, muusika ja muusikalised tunded ja näiteks ka disain. Äsja on ekileks jõudnud veel kristluse terminibaas, endise nimega ususõnastik ja haridussõnastik. Et nemad koostasid ka varem terminibaasi, aga teisel platformil. Ja näiteks keeleteaduse terminibaasi on ka sisuliselt varem juba olemas olnud, aga seni kandnud nime kognitiivse keeleteaduse terminibaas, et nemad laiendavad oma
terminibaasi valdkonda. Loodus- ja täppisteaduste ja meditsiini valdkonnas on meil koostajaid praegu 15. Et siin on palju varasemaid olijaid, näiteks aiandus, botaanika, ihtioloogia, keemia, kosmos, limnoloogia, meteoroloogia ja klimatoloogia. Ja palju on selliseid mahukaid terminibaase. Et meditsiinisõnastik on võib-olla veidi erinev. Et see on tegelikult Eesti viipekeele meditsiinitermite sõnastik, et seal on keelteks Eesti viipekeel ja eesti keel. On kaks sellist terminibaasi, millega on varem alustatud, aga millega pole pikalt tegeletud. Need on geneetika ja mesindus, nendega siis töö jätkub. Jätkatakse ka näiteks ka tuumaenergia ja kiirguskaitse terminibaasi koostamist, et siin on ka väike paus olnud koostamises. Ja jätkatakse ka õenduse ja ämmaemanduse baasi ja rohepöörde ja ringmajanduse baasi koostamist, mida nüüd on ikkagi paar aastat juba järjepidevalt koostatud. Tehnikateaduste ja ehituse valdkonnas on toetuse saajaid 17, seega sama palju kui sotsiaalteaduse, teeninduse ja halduse valdkonnas. Et siin on ka nii varasemaid terminibaase kui ka uusi baase. Et uued näiteks on 3D modelleerimise valdkond, masinate valdkond ning veevarustuse ja kanalisatsiooni valdkond. Pikalt on koostatud näiteks materjalitehnika terminibaasi ja metroloogia terminibaasi. Ja mõnda aega nüüdseks juba ka betoonkonstruktsioonide, kooliinformaatika, masinaehituse, ruumilise keskkonna planeerimise, sisearhitektuuri, valgustehnika terminibaase. Et merenduse terminibaas asub praegu veel mujal, aga juba käivad läbirääkimised, et ka selle koostamist jätkata EKI-läksis. Ja kui te nüüd tunnete, et on mingeid valdkondi, mis teie omaga seonduvad ja oleks vaja koostööd teha, siis andke meile teada, et saame teid koostajatega kokku viia, et võib meile sellega seoses siis otse kirjutada. Et sõnaveebis on muidu ka sõnakogude loetelu koos kõigi kontaktidega, aga uusi baase seal veel praegu ei ole. Ja mõne aja pärast ilmub siis kõigi toetuse saajate nimekiri koos kõikide kontaktidega ka sinna terminoloogia.ee lehele, mida Kairi just enne näitas. Ma võib-olla lisaksin veel ka siia, et kui te tundsite, et teie olete mingi terminibaasi koostajaga tajute, et võib-olla see valdkond ei olnud päris see, mis meie siin näitasime, et siis oleme nõus, et ka see nii mustvalge ei olegi, et sageli sobituks nii ühte kui ka teise. Lihtsalt siin siis praegu tegime sellise jaotuse. Jaa, see on tõesti nii. Ja edasi siis natukene nendest 2024. aasta termini üritustest. Et konkurss kahe alt saab toetust taotleda terminitöö edendamiseks ja populariseerimiseks. Ja sel aastal on meil kokku 18 toetuse saajat. Osade puhul on tegemist lausa ürituste seeriaga, aga osadel üritustel on ka mitu korraldajat. Et toimub nii seminare, koostööseminare, töötubasid, teabepäevi, talgupäevi, tutvustusüritusi ja ka konverentse. Ja on juba selliseid teada, tuntud ja sissetöötatud formaadiga üritusi, aga on ka täiesti uusi üritusi. Suurematest konverentsidest toimub selle toetusperioodi jooksul juba traditsiooniliseks saanud 4 terminoloogia konverentsi. Oskuskeelepäev, mida korraldab Eesti Raamatukoguhoidjate Ühing, terminipäevak, mida korraldavad Eesti Maaülikool, Kaitseväe Akadeemia ja Tartu Ülikool, siis terminikonverents tõhusa terminitöö nimel
mida korraldab Tallinna Tehnikaülikool. Ja Tehnikaülikoolis toimub lisaks veel ülikooli sisene terminitöö teabepäev. Ja veel toimub mitme teaduslik Eesti teaduskeele konverents, mida korraldab Tallinna Ülikool. Ja jääme siis põnevusega ootama täpsustavat infot kõigi nende konverentside kohta ja aitame oma kanalite kaudu infot nende kohta siis ka levitada. Nüüd veel väiksematest ja kitsamale sihtrühmale suunatud üritustest. Neid on meil selle aastal kokku 14, rohkem kui eelmisel aastal. Siin on üritusi, mis puudutavad näiteks etenduskunsti, kutseõpet, käitumisteraapiat, skeemiteraapiat, tantsu, projektijuhtimist, tekstiilmaterjale. Ja nende ürituste puhul ka, et kindlasti andke teada, kui tahate, et me levitaks infot terminikomisjonide listis või terminoloogia lehel. Et selleks võiks meid siis aegsasti teavitada põhimõtteliselt kohe kui kuupäev paigas ja kutsed võiks ka olla võimalikult informatiivsed, et ala millised eesmärgid, millel fookus, mis vormis üritus, kes on sihtrühm. Ja meie poolt siis on selline soovitus, et kõiki ürituste puhul võiks tagada ka veebis osalemise võimaluse. Seda siis nende konverentside kui ka väiksemate ürituste puhul, et tundub, et praegusel ajal on see juba standard ja nii saavad rohkemad huvilised võimaluse osaleda. Ja korraldame ka ise EKIS taotlusfooru raames mõned üritused. Et siin ongi siis ülevaade selle taotlusfooru üritustest. Et toimub kaks koolitust. Terminitöö põhimõtete ja teooria osas, et seal võtamegi vaatluse alla terminitöö teoreetilise poole, räägime läbi need terminitöö põhimõtted ja mõlemad üritused on sama sisuga, saate valida kumb kuupäev paremini sobib ja kindlasti salvestame ka. Et need koolitused toimuvad Teamsis kahenädalase vahega 29. mail ja 11. juunil ja kestavad umbes 1,5 tundi. Plaanis on ka kaks ekileks siis mõistekirjate koostamise töötuba, samuti Teamsis, samuti kahenädalase vahega ja samuti sama sisuga. Need on siis 30. mail ja 12. juunil. Et seal tutume terminitöö tööriistaga ja õpime ekileks siis mõiste ja allikakirjate koostama. Ja nende töötubade jaoks me oleme arvestanud siis mõlema jaoks 4 tundi. Iseenesest oleks hea kõigepealt ära kuulata teooria ja siis asuda praktika juurde, aga kui nii pole ajaliselt võimalik sättida, et siis võib loomulikult ka vastupidi. Kuna terminitööks me kasutame ekileksi, siis osalema ootame eeskätt neid komisjone, kes pole varem ekileksis töötanud, aga kuna ekileksi tegelikult arendatakse kogu aeg edasi ja seal iga aastaga midagi muutub, ja muudatusi on ka vormistuspõhimõtetes, praegu näiteks ilmselt tuleb neid allikakirjate osas, et siis oodatud on tegelikult kõik, kes soovivad kas siis seda terminibaasi loomise tööriista lihtsalt meelde tuletada või oma oskusi lihvida. Ja seda ka, et enne koolitusi võiks siis ennast ekileksi kasutajaks registreerida. Kui te nüüd olete ilusasti selle koolituse ja tööd läbinud ja oma baasis tööd alustanud, siis on teil võimalus saada meilt tuge kas siis otse küsides või terminitöö konsultatsiooni tundides. Et neid me peame 2 korda kuus ja plaanime nendega alustada sügisel. Et konsultatsiooni tunnis me oleme lihtsalt Teamsis liinil ja vastame jooksvalt teie küsimustele. Näiteks, kui keegi jääb hätta seal sõnakogu loomisega või kirjas väljade ülesleidmisega või on muid muresid. Et sinna eraldi registreeruma ei pea, võib lihtsalt kohale ilmuda ja võib kuulata ka lihtsalt teiste osalejate muresid ja küsimusi. Ja infoks veel seda, et EKI pakub ka teisi koolitusi. Näiteks rasked kohad õigekirjutuses, rasked kohad lausestuses,
ametikiri, kantseliit, loovkirjutamine, aga need on juba tasulised koolitused ja nende kohta saab infot siis EKI veebilehel, et link on ka siin olemas. Nii, Kairi, ja sina räägid edasi nüüd siis sellest mõistekirjast EKI-leksis. Jaa, võibolla ma ütlen ka nii palju, et see võibolla uus ja selline toetusperioodi kohta käiv selline informatiivne osa on nüüd tegelikult läbi, et nüüd natukene tutvumegi sellega, milline see mõistekirja välja näeb, sõnaveebi oskussõnastika poolega ja siis kiirelt ka vaatame korra seda EKI-leksi, aga et kui on näiteks varasemad komisjonid, kes juba kõige sellega on tuttavad ja teil on mingid muid plaane veel täna, et siis sellise taotlusvooru või toetusperioodi info te olete nüüd kätte saanud, et soovi korral võite minna edasi muude tegevuste juurde, aga muidugi väga tore otsustate siiski ka jääda. Igatahes mõistekirja EKI-leks siis näeb välja selline, nagu te siin ekraani peal näete. Siin on laias laastus, siis ma ütleksin kolm blokki. Need on eristatud siis sellise halli alaga, nagu te võite näha. Ülemine on see, kus on näha seletus. Siis on see eesti keele blokk, kus on näha see termin klõpsulõks. Ja siis on inglise keele blokk, kus on termin clickbait. Et meie nimetame seda kõige ülemist blokki mõisteblokiks, lihtsalt see pärast, et see just kui on selline keelte ülene teave, et see pole seotud konkreetselt ühe keele terminiga näiteks. Ja selles kirjas ongi praegu näha siis definitsioon. Kiri on küll seletus, aga terminoloogias nimetame neid seletusi üldjuhul definitsioonideks. Siis üks eestikeelne termin ja siis üks ingliskeelne termin. Samuti on näha need tumesinises ka allikaviited, et kombeks on lisada iga infokillu juurde allikaviide umbes nagu teadustöös, et kui kuskilt laenad või kopeerid infot või tsiteerid kedagi, et siis ikka peaks alati ka viitama. Selle eestikeelse termini juures on näha ka kontekst. Kontekst on siis selline lause või lõik, kus termin täpselt sellisel kujul esineb, et sellepärast see asubki mitte selle üleval mõisteblokis, vaid konkreetse termini juures, et vaatan, et termin on klõpsulõks ja tahan siis näha, kuidas seda lauses kasutatakse. Ja see kontekst võiks alati olla selline informatiivne, et võibolla anda ka natuke mingit lisainfot. Ja muidugi on võimalik lisada veel kõiksugust infot siia kirjasse, kui tahame näiteks märkusi lisada. Võibolla mul on mitu terminit, tahan näiteks öelda, et seda terminit me tegelikult ei soovita kasutada, siis seda kõike saame siin märkida. Samuti saab siis muuta avalikuks või just vastupidi mitte avalikuks mingid infokilde, kui ei taha veel seda välja poole nii-öelda suunata või näiteks tahan, et ainult minu termini komisjoni liikmed näeksid seda infokildu. Ja nüüd tegelikult natukene näitaksingi siit nüüd esitlusest väljas pool ka, et millised need kõik meie tööriistad välja näevad, aga alustaksin võibolla hoopis siis sõnaveebist. Et kui me räägime nendest termini komisjonid või räägime termini baasidest, siis tegelikult ongi olulised kaks tööriista. Esimene on EKI-leks, mis on ka mul juba siin valmis ja lahti ja teine on sõnaveeb. Miks neid on kaks tükki? Esimene on koostamisplatvorm, ehk siis selline köögipool ja teine on siis kõigile avalikult kasutatav koht, kus need muutuvad siis avalikuks kogu see töö, mis EKI-leks siis tehakse. Ja teen siit ka ühe otsingu, et natukene seda veel näidata. Eks valgustaja. Otsi tulemused näevad välja sellised, et võibolla te kõik olete juba sõnaveebi kasutanud ja võibolla te olete hästi kursis sellega,
mis siin on, aga minu kogemus on see, et sageli ollakse kursis just selle ühendsõnastiku poolega, aga tegelikult meid huvitav osa võib-olla on just siin allpool. Et nagu praegu tulemustest võib ka näha, siis esimesena tulebki vaste EKI ühendsõnastikust. See on siis sõnastik, mida koostavad EKI leksikograafid ja see on üldkeele sõnastik. Kui ma nüüd kerin alla poole ja leian üles selle teise halli riba, siis siit tulevad välja oskussõnastikud. Nüüd võib olla, et teil on hoopis selline pilt, et neid pole näha, siis te peaksite need lahti niimoodi klõpsama. Ja kogu see töö, mida teie enda terminibaasides teete, tulebki siis lahti just selle joone alt. Praegu näiteks valgustaja märksõna tuli välja siis ühendsõnastikust ja teatriterminite baasist. Ja kui natukene võrrelda seda ühendsõnastiku, siis näiteks praegu teatriterminite baasiga, et kindlasti ühendsõnastiku definitsioonid on enamasti üldisemad, vähem täpsed, kuna üldkeele sõnastik ei pürgigi või ei püüdlegi nii suure täpsuse poole, kui enamasti oskussõnastik püüdleb. Ehk siis, kui lisate mõne märksõna oma terminibaasi, siis võib juhtuda, et see on olemas juba ühendsõnastikus, aga tihti peale see on siis lihtsalt defineeritud natukene üldisemalt. Ja kui ma nüüd keringi siia alla selle teatriterminite baasi kirja juurde ja vaatan sellel otsa, siis näen, et siin on olemas eestikeelne definitsioon, siin on lisaks veel ka ingliskeelne definitsioon, siis on terminid, eesti termin, valgustaja, samuti inglise termin. Eesti terminil on alga selline punktiirjoon, mis siis näitab, et see on see sõna, mille ma ise siia otsi väljale kirjutasin, ehk siis natukene võib-olla aitab sellega, et kus see sõna siin kirjas, kus on üsna palju infot, paikneb. Ja kasutusnäide, ehk siis see kontekst, mida varem vaatasime, neid on siin lausa kaks. Ning lisaks, kui ülespoole veel kerida, siis näeme, et siin on ka valdkonna tunnus, et valdkondi soovitame kindlasti lisada, kuna meil on selline salasoov, et äkki kunagi saame teha sellise valdkonnapõhise filtri, et üks kõik, mis terminibaasi mingi kirja on kantud, siis mina otsin hoopis valdkonna järgi ja leian üles siis sobivad kirjad. Aga praegu küll ilmselt te kõik panete tähele, et see valdkonna tunnus on inglise keeles, et sellega me tegeleme, see on tuleneb sellest, et meil on üks väga mahukas valdkonna klassifikaator, kus need valdkonna nimetused on inglise keeles ja seda on kasutatud väga-väga palju, mis tõttu ei ole nagu otstarbekas seda nii-öelda välja vahetada millegi muu vastu. Aga oleme otsast juba algust teinud, et ühel päeval oleksid need valdkonna nimetused ka eesti keeles, lihtsalt kuna neid on tuhandeid, siis see võtab aega. Ja võib-olla üks huvitav asi veel, mida teada, et kui te olete nüüd oma terminibaasi loonud ja siis teie kirjed ilmuvad siin samamoodi nagu näiteks praegu see kirja, siis kui te klõpsate nüüd siin otsi tulemustes enda terminibaasi nime peale, siis teil avaneb selline eraldi leht, meie nimetame seda maandumisleheks, et see on nüüd teatriterminite baasi maandumisleht, kust esiteks näeb siis seda kirjeldust, aga saab ka teha otsingud ainult sellest terminibaasist ja samamoodi sirvida natuke seda siin tähtede järgi. Muidugi seda filtrit saab peale panna ka sõnaveebist, kui ma kerin siia üles, siis need võimalikud filtrid on siin. Sõnakogudest valin näiteks teatriterminite baas. Ja siis mul ka otsing otsib tulemusi ainult sellest ühest terminibaasist. Nii, praegu valin igaks juhuks selle kõik sõnakogud, et siis hiljem see filter peal ei oleks. Ma mõtlen, kas ma midagi tahtsin veel, et äkki näitan ka vahelehtede asja.
Trükkisin otsiväljale praegu kaal ja nüüd ilmus selline asi, mida enne eelmise otsinguga ei ilmunud, sellised vahelehed. Et need näitavad nüüd seda, kui tegu on täiesti erineva tähendusväljaga siis sõnade või terminitega, et siis nad paigutatakse niiviisi eraldi vahelehtede peale. Näiteks siin esimesel vahelehel keskendume siis sellele vahendile, millega me saame raskust mõõta, samas teisel vahelehel keskendume hoopis köögiviljale. Et on üsna selge, et need on täiesti erinevad asjad, nii et need on siis paigutatud erinevatele vahelehtedele. Et sellele võib-olla tasub ka tähelepanu pöörata. Ja lisaks tasub tähelepanu pöörata ka sellele rohelisele tagasiside nupule, et kui miski teid häirib või te näiteks olete mingi valdkonna spetsialist ja näete, et keegi on millestki täiesti valesti aru saanud ja mingi vale info on siin sõna veebis, siis te saate jätta tagasisidet. Eriti kasulik on see näiteks ühendsõnastiku puhul, kui te tahate võib-olla midagi üle küsida või täpsustada, et siis see jõuab otse nende selle sõnastiku koostajate töölauale, et nad saavad hakata sellega tegelema. Ja nagu Mari ütles, et sõnaveebis on näha ka kõigi terminibaaside kontaktandmed, need on küll natukene siit, peab minema ühesõnaga ümber nurga, et seetõttu ma näitan võib-olla ka selle koha ära, et selleks peab minema siia menüüsse, valima portaalist, valima sõnakogud ja siis siin vasakul ilmub selline loetelu kõigist neist sõnakogudest ja samamoodi siin lehel siis, kui alla kerida, siis siia need kõik koos kirjeldustega ilmuvad ja nagu näha, siis siin on ka kõik kontaktaadressid olemas. Et kui peaksite soovima kellegagi ühendust võtta, siis siin üldjuhul on kontakt olemas. Küll aga jah, nagu Mari juba ka ütles, et uutel terminibaasidel, mida ei olegi veel loodud, et nende kontakti ei saagi veel siin olla. Aga tõesti rõõm on näha, et see loetelu siin on juba nii pikk, et tõesti siin on ka muidugi kõiki ühendsõnastik, aga tegelikult meil ongi juba ligi üle 100 juba, 120 ja vist enamgi terminibaasi, mis on suuresti tänu teie ja siis teiste terminibaaside koostajate tööle siia nüüd jõudnud. Nii, aga suunduksimegi nüüd siis sinna tööriista poolele või köögipoolele. Terminitöö tegemise tööriist on EKILEX ja tõesti lähemalt vaatame selle tööriiste kasutamist juba koolitustel, et selleks me olemegi varuga arvestanud 4 tundi, et selle saaks üksipulgi siis selgeks õppida, aga täna piilume natukene ka sinna sisse. Kui teil ei ole veel EKILEXi kasutajad, siis avalehel, aadress on siis ekilex.ee, avalehel on nupp. Saad siin peate täitma ära need väljad, kindlasti lugege üle ka kasutustingimused ja siis saategi endale kasutajakonto luua. Samamoodi leiate siit kasutusjuhendi, mis on üsna pikk, siin on kõiksugust teavet ja kõiksuguseid juhendeid. Minul on juba kasutajakonto olemas, nii et mina login sisse. EKILEXi töölaud näeb siis välja selline. Siin on üsna palju valikuid, aga meile, kes me terminibaasidega tegutseme, meile on olulised peamiselt 3 valikut siit. Esiteks võib-olla isegi kõige olulisem on see terminoloogide valik. See on siis koht, kus ma saan koostada mõistekirjeid. Et kui ma enda terminibaasi täiendan, siis ma peaksin klõpsama siia. Teine on allikate otsing, see on siis koht, kus ma saan koostada allikakirjeid. Et nagu me sõnaveebis ka juba vaatasime, et iga infokillu juures on see allika viide, aga esmalt peab mul olema asi, millele viidata, ehk siis selleks ma pean sellise põhjalikuma allikakirje koostama. Umbes nii nagu jällegi, kui tuua võrdlus teadustööga, et siis lõpus on see kirjanduse loetelu, seal on siis need nii-öelda allikakirjed, ja teksti sees viidatakse lühemalt, ehk siis mõistekirja sees viitame nendele allikatele lühemalt.
Ja kolmas oluline koht on sõnakogude haldus. See on siis see koht, kus te saate esiteks oma terminibaasi luua ja teiseks muuta selle sätteid või siis ka näiteks selle kirjeldust. Et võib-olla esimesena tegelikult lähengi hoopis sinna. Ja mulle tundub, et siin võib olla ka meil väike selline termini segadus, et oleme siin rääkinud terminibaasidest. Sõnaveebis on silt oskussõnastikud ja nüüd räägime sõnakogudest, et tegelikult teile kui terminibaasi koostajatele võiksid need olla kui sünonüümid, et sisuliselt need tähendavad sama asja. Et miks siin on nimetus sõnakogud, mitte terminibaasid, ongi suures plaanis lihtsalt see, et meil on ka siin EKI ühendsõnastik, mis ei ole terminibaas, vaid selline üldkeele sõnastik, ehk siis selline ühine nimetus. Selliste sõnade kogumitele ongi siis sõnakogud, aga teie võite ikkagi mõelda, et teie sõnakogu on teie terminibaas. Nii ja kui ma tahaksin nüüd hakata enda terminibaasi looma, siis ma peaksin vajutama siit lisa uus, see on siin paremal pool nurgas selline nupp. Esiteks peaksin lisama kolme tähelise sõnakogu koodi. Seejärel sõnakogu nimetuse, näiteks kui ma tegeleksin meediavaldkonnaga, siis ma võiksin siia panna meedia terminibaas või midagi sellist. Et enamasti ongi need nimetused sellised, et valdkond ja siis selle valdkonna terminibaas. Tüübina sobib terminibaas, nagu juba ongi valitud. Ja nüüd siia saate panna selle kirjelduse ja kindlasti lõppu siis ka kontakt aadressi, et mille, mis muutub sõnaveebis nähtavaks ja mille kaudu soovijad saavad siis teiega ühendust võtta. Et kui tahate natukene inspiratsiooni, siis võite olla siin samas ja lugeda teiste terminibaaside neid kirjeldusi. Siin on ka veel selline väli nagu lisainfo ja kontaktid, sõnaveebis mitte avalik. See on siis see info, mis ilmub siia paremale poole, et see on nähtav ainult tekileks siis. Selle võite ka ära täita, aga kohustuslik see ei ole. Ja olulised on ka siis valdkonna klassifikaatori päritolu, valdkonnad ja keeled. Võib-olla kõige olulisem neist kolmest nii-öelda rippmenüü valikust on keeled, sellepärast, et kui te ei ole siit enda termini baasi juurest valinud keeli, millest te töötate, siis ei saa ühtegi infokildu enda termini baasi lisada. Sest et siin te just kui sätite paika selle, et mis keele valikud teil üldse tulevad, kui te hakkate nüüd päriselt termineid lisama ja muud infot. Nii et enamasti need valikud on eesti ja inglise ja kes on usinamad, siis meil on ka muidugi neid koostajad, kes koostavad näiteks kuues keeles oma terminibaased, siis neid valikuid on rohkem. Praegu ma siin valikuid ei tee. Ja võib-olla keeruline asi, ma seda selgitan kindlasti ka töötoas, aga natuke räägin ka siin, sest et muidu tundub, et on asi, millest üldse ei räägi, aga samas tegelikult on oluline, on see valdkonna klassifikaator ja valdkonnad. Nüüd nagu ma juba ütlesin sõnaveebis, siis väga soovitame enda mõistekirjatele lisada juurde ka valdkonnad. Aga esmalt peate te siis valima nii-öelda sellise valdkonna loendi ja meie kuigi see on erinevaid valikud, siis meie soovitame valida selle Lenoki. Mis see nüüd siis tähendab? Kui ma klõpsan siia järgmisele rippmenüüle, siis ma näen, et nüüd mul on terve posju erinevaid valdkondi. Osa neist nagu näha on juba ka eestikeelsed, osa on inglisekeelsed, aga neid on hästi palju, ehk siis see peaks pakkuma ikkagi valikuid peaaegu kõigile valdkondadele. Tõsid on üsna vana, nii et võib-olla mõningad valdkonnad on seal puudu, aga tegelikult me saame seda ka kogu aeg vajaduse korral täiendada. Nii et kui te teete siit selle klassifikaatori valiku, mis on soovitatavalt siis Lenok, siis siit järgmisest menüüst te saate valida neid valdkondi, mida te hakkate kindlasti enda terminibaasis kasutama. Kui te ei ole veel kindlad, siis te saate valida lihtsalt siit valikõik. See tähendab seda, et kui te nüüd mõistekirjas olete ja hakkate seda valdkonda valima, et siis ta pakub teile välja kõik valdkonnad, mille seast te saate valida. Võib-olla praegu tundub keerukas, aga töötoas siis vaatame seda lähemalt. Lihtsalt mõtlesin, et näitan ära kõik need väljad ja valikud, mis teil enda terminibaasi luues on. Ja kuna te töötate
riigi toetusega, siis kindlasti on oluline ka see linnuke siin, et teie terminibaas oleks avalik ja kõigile kasutada. Ja muidugi see on ka teile endale kasuks, et see info, mida te siia lisate, et see ei jääks ainult siia köögipoolele, vaid ikkagi muutuks kõigile kasutajatele nähtavaks. Ja praegu valin katkesta, et ei loo uut terminibaasi. Aga nüüd liigun tagasi töölauale. Nüüd enne ja veel, kui hakata kirjat koostama, mõistekirjat, siis tasub veenduda ka, mis rollis ollakse. Mina praegu olen täpselt selles rollis, kus ma tahangi olla, ehk siis katsebaasi muutja rollis. Oma rolli ma näen siit paremalt ülevalt enda nime juurest. Mul on siin kirjas katsebaas muutja. Ja kui te nüüd esiti enda kasutajakonto loote, siis te peaksitegi automaatselt saama selle katsebaasi muutja rolli. Katsebaas on nüüd selline terminibaas, nagu nimestki võib järeldada, mida võib muuta, kus võib katsetada ja miski ei muutu avalikuks. Et see on selline turvaline koht, kus proovida kõiki neid võimalusi, mida Ekileks pakub. Aga nüüd, kui te juba olete käinud läbi selle sammu, mida ma just näitasin, ehk siis te olete loonud enda terminibaasi, siis teil on neid valikuid siin natuke rohkem, et minul on ka siin neid valikuid natuke rohkem, mitte et ma oleks loonud mõne terminibaasi, aga lihtsalt muudel põhjustel. Ja näiteks oletame, et ma olen kosmosetehnoloogia terminibaasi rajanud, siis ma saan nüüd siit valida, et kui ma tahan hakata enda terminibaasi muutma, et ma nüüd olen kosmosetehnoloogia terminibaasi muutja või siis omaniku rollis. Täna tahan toimetada siiski katsebaasis, nii et muudan praegu tagasi. Nii, ja nüüd selleks, et hakata infot enda terminibaasi lisama, lähengi siia terminoloogide valikusse või terminoloogide vaatesse. Selleks, et mõistekirjat lisada, pean leidma siit siniselt ribalt üles nupu uus mõiste. Lõpsen siia peale. Ja trükkin esimese termini. Praegu, kuna ma tahan teile ka ühte olukorda siin Ekileks siis näidata, siis ma trükkin siia piht ja vajutan lisatermin. Enne muidugi veendun ka, et lisan õigesse terminibaasi, praegu tahangi lisada katsebaasi ja keel sobib, keel on Eesti. Nii, nüüd enne, kui te saate selle mõistekirja loodud, siis te tuleb teha paar valikut. Et siin me näeme kolme kasti ja need kolm kasti esindavad siis kolme erinevat tähendusvälja. Et põhimõtteliselt see ongi see sama asi, mida me sõnaveebis nende vahelehtedega juba vaatasime. Et siin tuleb siis esmalt teha see valik, et millega minu loodav kirja tähenduse poolest kõige paremini kokku sobib. Et kui ma nüüd trükkisin siia piht, siis ma näen, et esimene valik on seotud just kui kehaga, et see on see vöökoht või siis ka riietuseseme vööosa. Teine valik, mis on siin teise kasti sees, on siis ristiusu kirikus pattude ülestunnistamine ja kahetsemine. Ja kolmas valik, mis on kolmanda kasti sees, on hoopis siis raudklamber põleva peeru hoidmiseks. Et need on kolm täiesti erinevat tähendust ja mina peaksin siis siit valima, et milline sobib nagu kõige paremini minu selle kirjaga kokku. See ei pea olema identne, see ei pea olema täpselt sama tähendus, aga see valik tuleb teha. Ja seda valikut saab teha siis niiviisi, et klõpsan või teen linnukese märgin sobiva kasti ette. Aga täna ei tahtnud ma tegelikult lisada pihakirjat, vaid tahtsin lisada hoopis selle sama kirja, mida me ka varem slaidil vaatasime, mis on siis klõpsu lõks. Ja tihti peale tulebki ainult üks kastike, ehk siis ainult üks variant. Klõpsu lõksul ei ole väga palju erinevaid tähendusvälju, nii et siit ei peagi selliseid suuri valikuid rohkem tegema. Nii et vajutan loo uus mõiste. Ja põhimõtteliselt ongi nüüd mul kirja loodud, lihtsalt siin on praegu ainult üks termin. Nüüd ma saan hakata seda täiendama. Näiteks võib-olla tahangi lisada selle ingliskeelse termini ka.
Selleks pean nüüd otsima ühes halli nupu lisatermin ja kindlasti mitte uus mõiste siit ülevalt, vaid just lisatermin, sest uus mõiste hakkab täiesti uut kirjat koostama, aga meil on ikkagi eesti ja inglise vaste on samas kirjas. Nii et vajutan halli nupu lisatermin. Nüüd on juba mul tuttav pilt ees ja siia kirjutan ingliskeelse termini. Valin ka õige keele ja vajutan lisa. Nüüd tekiski mul siia ka see inglise keele blokk. Nii et võib-olla oleks aeg lisada ka näiteks seletus. Seletust, ja nagu ma näitasin, siin on kiri seletus. Valisin siis rohelise nupu selle kõrvalt ja nüüd mul avaneb selline tekstikast. Praegu ma trükkin siia ise enda välja mõeldud definitsiooni, et natuke aega säästa. Näiteks, et klõpsulõks on siis pealkiri, mis äratab lugejas uudishimu ja mille eesmärk on, et lugeja pealkirjale klõpsaks. Paar asja, millele kohe saab siin tähelepanu pöörata, on siis see, et definitsioon algab väikese tähega, lõppu punkti ei pane ja samamoodi see ei olegi selline täislause, et ma ei lisa siia, et klõpsulõks on pealkiri, mis vaid sobibki selline lakooniline esitusviis. Ja lisaks üldjuhul on ka definitsioon ühe lauseline. Nüüd alt pean tegema veel paar valikud. Näen, et praegu on mul keel vale, keeleks on inglise, ehk siis pean määrama õige keele, sest et see definitsioon on eesti keeles, nii et valin eesti keele. Ja tüübiks valin pealati definitsioon siin termini poolel. Ja vajutan lisa. Nüüd hakkab see kirja juba natuke rohkem ilmet võtma. On eesti termin, inglise termin ja definitsioon. Nüüd võiksime ka lisada kõigile neile infokildudele allikaviited, et definitsiooni juures saan seda allikaviidet lisada nii, et lähen kursoriga selle peale ja tekib nurk sulgudesse selline ikoon. Lisa allikaviide. Klõpsen sinna peale ja oletame, et näiteks minul on termini komisjon, meedia termini komisjon, mis on selle definitsiooni täiesti ise välja mõelnud, siis ma võingi viidata enda termini komisjonile. Otsin kirjat, mis on juba loodud. Peaks olema. Nii, vaatame, kas leian nii. Ja leidsin nüüd üles. See tärn, mida ma siin otsingus kasutasin, viitab siis sellele, et minu otsisõna lõpust on veel midagi nii-öelda puudu, et süsteem otsiks kõike, mis algab sõnaga meediaterminite, millele järgneb siis ükskõik kui palju, ükskõik milliseid tähemärke. Nii, leidsin oma komisjoni kirja üles ja vajutan vali. Nüüd on mul siin olemas siis allikaviide selle definitsiooni juures ja lisan näiteks ka allikaviite eestikeelsele terminile. Termini allikaviide näitab siis seda, et millises kohas see termin sellisel kujul esineb, et mõnikord arvatakse, et see äkki peab olema esimene koht, kus üldse seda terminit on kasutatud, aga seda enamasti on üsna võimatu selgeks teha ja need allikaid üles leida, et lihtsalt märkida siis, et millises kohas see termin on sellisel kujul esinenud ja see lisab kirjale ka natukene sellist usaldusväärsust, et kasutaja vaatab, et aha, seda on kasutatud näiteks selles õpikus, selles seaduses, et see on selline hea võib-olla kvaliteedi märk ka see allikaviide siin. Mina lisan siis allikaviite praegu terminile klõpsulõks, vajutasin seda nuppu, mis asub termini kõrval. Siit nüüd avanes mul igasuguseid valikuid, siit võib-olla saate väikese vihje sellele, et kui palju erinevaid välju ja kui palju erinevaid infokilde saab siia kirjasse lisada. Praegu mina otsin siis allikaviidet. Ja mina tean, et minu allika kirje pealkirjas esines sõna klõpsulõks, nii et kasutan jälle seda tärnotsingut.
Vaatan, kas ta leiab üles. Ja leidiski üles. Vajutan jälle sinisele nupule vali. Ja nüüd on mul see allika viide siia loodud. Sama võiks teha siis ka inglise allikaga. Aga praegu võib-olla, kuna see käib samamoodi nagu Eesti terminiga, siis ma praegu seda eraldi ei tee. Oletame nüüd, et mul on eesti keeles kasutusel näiteks veel üks termin. Et on nii-öelda sünonüümid, aga tegelikult tahaksin öelda, et mina siis eriala asjatundjana, et ühte neist soovitan rohkem kasutada või üks on eelistatum kui teine mingil põhjusel. Selleks esiti ma lisan siia teise eestikeelse termini, et terminoloogias on ka see ja termini baasis, et kõik sünonüümid, kõik põhimõtteliselt sellised terminid, mis vastavad sellele definitsioonile, on koos siin ühes ja samas kirjas, et ma ei loo näiteks eraldi kirjat klikimagnetile, mis on see teine termin, mille võiks siia lisada, vaid ma lähen siia hallile, lisatermin nuppule ja nüüd trükin siia klikimagnet. Keeleks valin jällegi Eesti ja vajutan lisatermin. Nüüd ongi mul siin kaks eestikeelset terminit, aga tahaksin kasutajale märku anda, et mina soovitan ikkagi kasutada seda esimest, ehk siis klõpsulõksu. Selleks on meil võimalus lisada väärtusolek. Seda saab jälle teha siis termini kõrval olevas pluss märgist, et kõiki need terminiga seonduvaid ehk siis selle konkreetse sõnaga seonduvaid toiminguid saab teha siit plussmärgist, lisaandmeid. Klõpsen jälle ripmenü lahti, valin väärtusolek. Ja nagu näha, siis siin on jälle erinevaid valikuid, näiteks ka väldi või endine. Mina valin siit praegu eelistatud. Ta näitab seda küll kujul eelistatud ainult kui mitu terminit, aga sõnaveebis muidugi on näha ainult eelistatud, mitte seda suurkirjas osa. Ja vajutan lisa. Ja nüüd on mul näha, et eesti keeles on kasutusel kaks terminit, aga eelistatud on siis just see esimene. Et miks siin on üldse see ainult kui mitu terminit? Põhjus peitub selles, et mõnikord seda teist terminit ei olegi, et ühes keeles ongi ainult üks termin ja siis lisatakse siiski väärtusolek, et tegelikult see ei ole otstarbekas, kuna ei ole midagi, mille suhtes see termin saaks eelistatud just kui olla, et siis pigem jätta see lisamata. Nii, ja mõtlen, kas midagi võib-olla veel näidata. Näiteks äkki siis kasutusnäite lisamist. Et seda vaatasime ka juba nii sõnaveebis kui ka siis seal slaididel, et kasutusnäide ehk kontekst on selline lause või lõik, mis terminit sisaldab ja näitab, kuidas seda kasutatakse. Selle lisamiseks jällegi pean klõpsama siia termini kõrval olevale plussile. Ja seekord otsin siit sõna kontekst. Ja mul avaneb jällegi selline tekstikast. Mina praegu kleepisin selle siia slaidide alla, et ma saaks kergesti kopeerida, aga teie ilmselt kopeeriksite selle siis kuskilt allikast. Mul on siin ka üks tsitaat sõna, nii et panen selle kursiivi ja vajutan lisa. Ja nüüd mul ongi selline näite lause samuti siia termini juurde lisatud. Termin sisaldub selles näite lauses, et see on see põhiasi, et me näeks termini kasutust kontekstis. Ja sellele võib samamoodi võiks siis lisada allika viite, kuna need kontekstlaused võiks kindlasti pärineda just päris allikast, mitte olla siis välja mõeldud. Näiteks minul vist oli allikas. Ja. Nii et nüüd on mul juba definitsioon, kaks eesti terminit, ühel eesti terminil ka kasutusnäide, inglise termin ja juba on jõudnud ka mõne allika viite lisada. Võib-olla lisan meil siis ka näiteks valdkonna tunnuse, kuna sellest oleme samuti täna natuke juba rääkinud. Seda nüüd ma saan teha kõige ülemisest plussmärgist, kuna valdkond on just kui selline keelte ülene, et ma ei määra valdkonda ainult sellele eesti sõnale, vaid ma määran valdkonna tervele sellele kirjale. Nii et siis ma lähen ka siia kõige ülemisele rohelisele plussmärgile. Valin valdkond. Siin terminibaasis ongi valitud see Lennoki klassifikaator, nii et
saan otsida siit ja valin näiteks New Media. Paraku tõesti ja peab otsima siis enamasti inglise keeles. Nii et selline kiir ülevaade nüüd kirje koostamisest on just kui tehtud, et kui tahate juba hakata katsetama, siis võite enda kasutajakonto luua Ekileksi ja saategi siin samas katsebaasis hakata katsetama. Kui tundub, et praegu kappasime liiga kiiresti üle ja asju ei segaseks, siis ärge samuti muretsege, et meil on 4-tunnine kohtumine plaanitud, et saaksime rahulikult kõiki neid võimalusi veel vaadata. Võib-olla üks asi, mida ma veel näitan, on see, et nüüd kui mul see kirja on koostatud, siis ma saan sellega siit muidugi üles leida hiljem, et ta ei kaoks ära. Selleks lähen ikkagi terminoloogide vaatesse. Siis pean vaatama, et kust ma kõigepealt otsin. Minul ongi praegu siit valitud katsebaas, aga ma võin ka muidugi valida kõik need terminibaasid, et ma tahan üldse näha, mida teised ka on koostanud, kuigi seda juba saab ka otsida sõnaveebist. Aga praegu valin katsebaasi, et ma tahan enda terminibaasi raames leida mingeid tulemusi. Ja nüüd otsingi siit näiteks lõpsu lõks. Ja näen, et tulikin nüüd välja see kirja, et need ära kuhugi ei kao. Ühesõnaga otsinguga leiab need alati üles. Ja mingit salvestamisnuppu ei pea kunagi vajutama, et kui olete ühe infokillu lisanud, siis see automaatselt juba ongi siia kirjasse lisanud. Ja soovikorral siis saate asju ka kustutada näiteks või kustutada ära selle teise termini, kui mingil põhjusel selgub, et näiteks tegi mingi vea siin või tegelikult lisasin valesse kirjasse, et siis võin kustutada selle ära. Võt, nii. Nii palju siis praegu Ekileksist, et ma lõpetan praegu jagamise. Ja meil on veel üks selline meelespea, mida siis Mari näitab, et mida silmas pidada. See on selline fail, mille linki me saame teile jagada, et praegu me oleme üritanud siia slaididele need põhimõtted just kui lisada, aga see võib teil olla ka enda terminibaasi koostades ees, et see on olemas meil ka siis seal terminitöö kodulehel. Ja. Ühesõnaga enne, kui te nüüd oma terminibaasides tööd alustate, siis näitan teile selle väikese terminibaasi koostaja meelespea ära. Ja kuna Ekileksis on palju erinevaid koostajaid, siis meil on kokku lepitud kindlad vormistusnõuded ja põhimõtted. Ja siin on näha neist kõige olulisemad ja ühtlasi need, mille vastu kõige sagedamini eksitakse. Kõigepealt terminist. Et termin on oskuskeelne sõna ja see võiks olla termini baasis üldjuhul väikese algustähega. Üldjuhul ainsuses, kuigi näiteks käärid võib ikkagi mitmusesse jätta, kuna selline on kasutus. Ühel väljal kindlasti ainult üks termin. Võib märkida näiteks eesti keeles ühte kirjasse ka mitu sünonüümset eesti terminit, aga need kindlasti siis erinevatele termini väljadele, nagu Kairi juba näitas ka. Termini väljal ei kasutata sümboleid, et komad, semikoolonid, sulud, tärn, kald, kriips. Seega sama tähenduslikke termineid ei eraldata koma või semikooloniga. Ja seda see ei ole terminid otsinguga hästi leitavad ka. Kõik terminid kirjas peaks olema samast sõnaliigist. Samas kirjas ei ole näiteks nimisõna ja tegusõna näiteks istutustaime istutama, et nende kohta tuleks teha eraldi kirjad. Ja siin tabelis on siis konkreetsed näited ka. Vasakpoolses tulbas on kenad vormistusnõuetele vastavad variandid ja parempoolses on sellised, mida tuleb parandada. Ja põhimõtteliselt siis need asjad, millest me rääkisime, et termini väljal ei tohiks olla komasid, kaldkriipse, sulgusid, põhjendamatuid suuri tähti või põhjendamatud mitmust. Edasi definitsioonist. Definitsioon seletab lahti mõiste sisu ja definitsioon tuleks igal juhul lisada, kui vähegi võimalik.
Komisjon võib selle ka ise sõnastada, aga võite kasutada ka mõnest allikast, näiteks sõnaraamatust, teatmeteosest, õigusaktist või kuskilt mujalt leitud definitsiooni. Et sel juhul märkige ka allikas ja allika jaoks tuleb teha siis eraldi allikakirja ja siis sellele viidata oma mõistekirjas. Et lihtsam on kindlasti leida ingliskeelseid definitsioone, aga ideaalis peaks terminibaasis olema ka eestikeelne definitsioon. Definitsioon on üldjuhul üks lause, see algab väikese tähega, lõpeb ilma punktita. Definitsioon ei alga terminiga ja definitsiooni alguses me ei kasuta selliseid tegusõnu nagu on, tähendab, viitab, kirjeldab. Ja taas ka näited, vasakpoolses tulbas korrektselt vormistatud definitsioon ja parempoolses tulbas vigased definitsioonid. Veel saab terminibaasis kirjasse lisada igasugust lisainfot, näiteks kasutusnäiteid, märkuseid. Ja siin samuti, et vasakpoolses tulbas on näha korrektselt vormistatud märkust, kasutusnäidet ja väärtusolekuid. Ja parempoolses tulbas on siis kõige tüüpilisemad vead, mida tehakse. Et põhimõte on selline, et alati tuleks püüda info lisada õigele väljale. See tähendab sinna, kuhu see on mõeldud ja mitte panna infot kokku. Märkused, mis annavad lisainfot, termini, definitsiooni või mõiste enda kohta, et lähevad märkuse väljale, et tulebki vaadata, mille kohta täpselt lisainfot anda tahetakse ja lisada märkus siis vastavasse kohta. Et seda vaatame ka kindlasti töötoas põhjalikult. Et märkus ei kirjutata definitsiooni järele, nagu siin parempoolses tulbas olevas näites, et definitsioon peaks ikkagi olema eraldi ja märkus eraldi. Kasutusnäited, mis näitavad, kuidas terminid lauses on kasutatud, lähevad kasutusnäite väljale ja kasutusnäide kontekst peaks olema võimalikult informatiivne ja andma kirjale ka mingisugust lisaväärtust. Näiteks kontekst vaata seda hõberemmelgat seal, eriti mingit lisainfot ei anna. Samas kontekst, mis ütleb, et hõberemmelgas on niiskete kasvukohtade taim ja vajab palju kasvuruumi, et see on oluliselt informatiivsem ja aitab mõiste sisu avada. Ja samas kontekst ei ole lihtsalt lisainfot andev lause, vaid kõnealune termin peab selles lauses kindlasti ka esinema, et kui tahame lihtsalt lisainfot anda, siis selline info läheb märkuse väljale. Ja terminite juurde saab lisada väärtusolekuid, neid ka põgusalt nägite, et see on siis hinnang termini sobivuse kohta, näiteks endine, väldi, eelistatud, ettepanek, küsitav. Ja need lähevad väärtusoleku väljale. Ja neid ei tohiks lisada näiteks definitsiooni järele, nagu selles näites, mis on siin paremas tulbas, et kus sulgudes definitsiooni järel on varem rand kirburohi, et õige vormistus oleks selline nagu siin vasakpoolsemas tulbas, et terminid rand linnurohi ja rand kirburohi on mõlemad eraldi termini väljal ikkagi, ja ühel neist on siis juures väärtusolek endine. Ja siin on nüüd palju linke, et kui jääte millegagi hätta, siis lisainfot tasub otsida põhiliselt terminoloogia.ee veebilehelt ja EKI veebilehe terminoloogia rubriigist. Ja kui olete nõutud ja ei tea, kust alustada, siis alustagegi sellest, et tutvute selle infoga, mis nendel lehtedel toodud on. Eesti terminide veebilehe avalehel on üldinfo, sündmused, uudised, et see leiab ka selle kirjate koostamise meelespea, mida just koos vaatasime ja seal on ka rubriik kõikileks ja kirjate koostamine, kus on siis töötubade salvestised, mõistekirja ja allikakirja koostamise
ekraanivideod ja kordama kippuvad küsimused. Ja EKI terminoloogia lehel üks olulisemaid asju võib-olla on mõistekirja kontroll nimekiri, et see on selline natuke põhjalikum tabel kui nüüd see meelespea ja seda peaks kindlasti kirjata koostamisel järgima. Siin on ka töökeskkonna, ehk siis sõnastiku ja terminibaasi süsteemi EKILEKS veebiaadress. Et uued terminitöö tegijad peavad kasutajaks registreeruma ja kindlasti peaks ta tegema siis enne töötuba, et siis saate ilusti kaasa teha. Ja EKILEKS on terminibaaside kirjutamise platvorm ja EKILEKS siis koostatavad terminibaasid on siis avalikult kõik kättesaadavad keeleportaalis Sõnaveeb. Ja Sõnaveeb on siis selline EKI keeleportaal, kuhu on koondatud siis info paljudest EKI sõnakogudest ja seal on siis ka kõik majaväliste koostajate baasid ja saab teha korraga ühisotsinguid. Ja nagu juba mainitud ka, et külgkeele info siis EKI ühendsõnastikust ja oskuskeele osas on meil juba üle 120 oskussõnastiku ja terminibaasi. Ja sellega ongi minu poolt kõik, et saame minna edasi küsimuste juurde. Võib-olla lisa on veel ka seda, et selle ürituse kohta ka mingisuguse sellise kokkuvõtte või memo saada on kindlasti homme ja lisan sinna mingid olulisi linke veel, aga et töötubadesse ja koolitustele, millest me siin esimeses pooles rääkisime, et nendele võiksite ka registreeruda, et see link tegelikult on juba olemas selles eelmises kirjas, kus ma natukene neid puudutasin, et siis me lihtsalt teame enam vähem arvestada, et kui palju meil millisel korral inimesi tuleb. Ot nii. Kas kellelgi on nüüd mingeid küsimusi? Võite kirjutada ka vestlusesse näiteks, kui ei taha oma häälega rääkida. Tundub, et vist praegu ei ole. Kui midagi veel tekib, siis võite mulle kirjutada. Kirjutan igaks juhuks ja vestlusesse ka enda meili aadressi veel kord, kuigi teil peaks see kõigil juba olema olemas, sest ma olen teile kirju juba saatnud. Igatahes võite küsida ka otse meili teel. Aga sel juhul siis ütleme tänaseks aitäh ja loodame vähemalt mõnega teist juba kohtuda siis järgmisel nädalal koolitusel ja töötoas. Ja minu poolt ka aitäh kõigile osalemast ja loodame tõesti kohtuda terminitöö koolitusel või siis töötoas. Aitäh, nägemist!